iko sangkoco iku kaco iko kajadinyo kasih dan jalin putus di tengah entah apunan kata jadi macam ragam pola jo tingkah padusi di zaman kini nyo minta iko jo itu madape inyo mailan materi jalalu pojo diri dape laki-laki nan pareman adik tania yo dibuenyo dape laki-laki nan pamberang adik juo nan kamanangguang bola adik sadari apakah rajonan dilakukan jalan manipu di dalam hati adik juonan kamanangguangkan pojo diri dape laki-laki nan pareman adik tania yo dibuenyo dape laki-laki nan pamberang adik juo nan kamanangguang cobalah adik sadari apakah rajonan dilakukan jalan manipu di dalam hati adik juonan kamanangguangkan jalan manipu di dalam hati adik juonan kamarasukan